Setelah sekian hari, sekian malam, lambat laun rasa nikmat itu pun hadir. Duduk seperti tidak duduk lagi. Tidak ada lagi rasa pegel, rasa jenuh, rasa kesemutan. Yang ada hanya rileks. Di saat itu nenek saya berujar, "Gimana? Sudah merasa tenang? Sudah merasa santai? Sudah tidak merasa tegang lagi saraf-sarafnya yang ada dalam